Croeso chi i'r gell a ddechrau newydd. Dros y pen mi gyfais i weld ffilm. Tydw i ddim yn aml yn gwylio ffilm drwyddi ar y teledu, ond oedd hon yn unon i wedi bod gweld ers tro. The Railway Man ydi enw'r ffilm, a'r ein oedd yn sail i hanes gwir am ddyn oedd wedi bod yn filwr yn yr ail rhyfel byd. Eric Lomax oedd ei enw, a Colin Firth yn ei bortreadu yn y ffilm. Mi oedd Eric wedi bod yn garcharo'r rhyfel gan ddioddef yn enbyd yn y dwyrau'n pell wrth gael i arteithio gan y siapa Wedi dychwelyd ei ddilo i gyr wedi'r rhyfel fe gyfarfau a merch, fe mwn yn syrthio mewn cariad a, ac yn priodi. Ond mi oedd yr atgofion o'r hyn ddigwyddodd yn y rhyfel yn ei boenydio o hyd. A ddeng mlynedd ar hyn wedi'r rhyfel orffen. Mi oedd yr hyn llefe'n dod yn fwy a mwy difrifol a'i wraig yn chwilio am ryw ffordd i'w helpu ond ddim yn siŵr sut i wneud hynny. Mi oedd nifer o’r rhai oedd wedi dioddef efo Eric yn cyfarfod rheolaidd yn y British Legion yn ceisio cynnal ei gilydd. Ond mi oedd o'i hynna yn mynd yn fwy unig a'i atgofion yn niri, oddi i hellach ymhellach oedd i wrth i'w rhai ac oedd wrth bawb arall. Wedyn, mae arweinydd y grŵp yn darganfod fod un o'r rhai fuodd yn ei harteithio yn fyw. Yn wir, oedd o yn arwain teithiau trwy'r fath o amgeddfa yn, sôn am yr hyn ddigwyddodd ac yn gwneud bywoliaeth allan O, o, sôn am yr hyn ddigwyddodd. Oedd oedd i dianc cael ei gosbu am ei droseddau, fel, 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 rhyfel, trwy ddadle mae dim ond cyfieithydd oedd o, ond mewn gwirionedd mi oedd o'i hynna'n yn un o'r rhai fi oedd yn arteithio eric. Um, fed, a, roedd na rhyw grid i coding halon lomags a phawb arall, wel di hyn ddim yn iawn. A rhyw sut oedd o am ddial. Ac eto, doedd o'n do eisiau, do eisiau mynd, rhywuset oedd o'n teimlo bod gormod amser wedi mynd heibio, oedd o ym oedd gan ddefa wraig, doedd o ddim eisiau difetha y bywyd oedd gan ddyn nhw fan yna. Ac eto, oedd na rhywbeth yn ei galon oedd yn golygu bod o amweld weld deal ar yr un achos oedd gymaint o ddioddef, bod hwnnw'n cael ei alw i gyfrif. Yn y pen draw mae'n mentr allan i wynebu i arteithiwr. Mae'n mynd gyda'r gyllell oedd ganddo fo oedd ydi ar hyfel. Cyllell fydde yn fodd iddo fo yn sicr o ladd i Elin. Ond rhyw sut nid lladd oedd uh, y cyfan oedd o ddoesio. O ddoesio i hwnnw wynebu'r hyn oedd o wedi i wneud. O eisiau i hwnnw sylweddoli yr effaith gafodd i weithredoedd creulon yr rhai oedd yn garcharorio. Roedd o am rhyw fath o gydnabyddiaeth bod yr hyn ddigwyddodd yn anghywir. Rwan, pan ni'n sôn am bethau fel hyn, mae ganddo ni broblem yn does. Oedd fel mi drolion wedi'n clwyfo gan bechod, sut mae diol yn gyfiawn i ddweud i gwir, mae'r gair deal yn awgrymu rhyw sut yn bod ni'n cael bodlon o wel rhywun arall yn dioddef. Ac mor aml mae'n syniad ni o gyfiawn dyr wedi ys ystimio. Fel nad cyfiawn sy'n cael ei wynyddu ond pentyru yn anghyfiawn ni ar ben y cam sydd wedi cael ei gyflawni eisoes. Dyna pam fod y Beibl yn dweud, na ddylen ni fod yn bobl ddialgar ond beth am gyfiawnder? Beth am gyfiawnder? Mae yna adnodau yn y Beibl sydd wedi creu hawsder i lawer. ond yn y pen draw, dwi'n meddwl bod nhw yn gallu bod yn gymorth mawr i ni. Mae'r Salmedd yn Sol 94 yn cychwyn ffwrdd i ddweud, O, arglwydd, ddiw y diol Ddiw dial ymddangos! i glistiau sydd i arfer efo clywed am y ddew cariad, mae hwn yn swnio'n ddiarth. A llawer o bobl yn dweud, wel na, ni ddim sôn am, am ddiw yn diol. Ond be mae'r Beibl yn anhanog ni i wneud yw i roi'r cyfrifoldeb o ddelio gyda gang y fiawnder. I ddiw. Ga, gallo gall o ddelio'n gyfiawn efo'r rhai sydd wedi troseddu yn herbyn ni. Dyma'r ddew cyfiawn a nes o ddim anhegwch ag un un. A dyna pan fod dew i hun yn deud yn llyfr diwtronomiwm i mi y perthyn diel a thalu'r pwys. Felly mae Paul yn gallu ddud wrth gysnogion rhyfain, peidiwch â mynnu diel gyfeillio yn anwyl ond rhowch eu gyfle i'r digofaint dwyfol. Fel am yn ysgrifenedig, mae fi pu diel, mae fi a dalaf yn ôl medd ar ar Yr anogaeth yw ein beidio dal ar deimladau o ddicder a dialedd, ond yn ytrach i roi'r cyfan yn nwylo'r dew sy'n gweld y cwbl. A mae dew wedi addo bod pob trosedd yn y pen draw yn derbyn i gyfio'n dal. Felly gallwn ni roi'r troseddwr yn nwylo'r dew sy'n mynd i ddelio fo'n gyfio'n, gallwn ni roi'n teimladau ni yn nwylo'r dew i ddew allu'n sicrhau i ni bod pob peth yn mynd i fod yn iawn. Mae hynny'n gysur i ni wrth feddwl am unrhyw gam rydw i wedi'i ddioddef. Mi fedra i adael i ddiw sortio'r cyfan allan. Does dim rhaid i mi ddial achos mi fydd diwngdyn siŵr bod cyfiawnder yn dod i fod. Ond mae hefyd chydy bach o heri mi. Hwyrdd, mae yna anghyfiawnderau rydw i wedi cyflawni. Mae yna bob yr ydw i wedi troseddu ni herbyn nhw, a mae yna ddew yr ydw i wedi troseddu yn ei erbyn nhw. Felly sut mae ddew yn mynd i ddelyo gyda'n troseddau fi? Os yw'n dweud bod pob trosedd yn mynd i dderbyn i gyfiawn dal, beth am yn troseddau fi? A dyma lle ydw i'n sylweddoli bod fy nghylion a mynne angen myddiant. Oherwydd mae'r sawmydd yn dweud Os wyt ti arglwydd yn cadw cyfrif o gamweddau, pwy o arglwydd a allsefyll? Ond mae gyda thi faddeiant fel y cei dy ofni. Ar y groes fydd yr byniodd dew i hun yn ei fab, yr hyn mae pechod y byd ni heddi. Ac o wynebu difrifoldeb yn beiau, ac ymddiriad yn iesu ar hyn nath yn dioddef trosom, mae modd i troseddwr gweithaf brofi maddeiant dew. Roedd prif elen pechadur ydy'r dew sy'n cadw cyfrif o bechod. A peth o meddell meddwl llythyr at yr Hebraeid yw disgyn yn nwylo diw byw, y dew sydd yn dan y sol. Ond yng Nghyst, mae'n gelyn pennaf yn dod yn gyfaill a gosaf, trwy'n i ddarganfod i fod yn rasol at bawb sy'n dod ato mewn edifeirwch. Rhaid gom bod rhywun heb weld y ffilm ac am wybod beth oedd canlyniad cyfarfod fi rhwng Eric Lomax a Nagasaki y milwr o'r Japan, wel, na i ddim deud beth i gwythodd. Ond yn wyneb yr ysbryd dialgar sydd ar waith yn y cymdeithas, dwi'n diolchgar fod yna ffordd rasol i mi ddelio gyda'r rhai droseddol ddim herbyn. A dwi'n fwy diolchgar fod yna ffordd rasol i ddiw ddelio fo'n troseddau ni. Efo fy nhrosedd i trwy i fab Iesu. Ydwch chi'n ei weddio. Oedd yw ein tad fe ddysgod y fab i ni weddio. Maddau i ni ein troseddau. Fel y maddau yn unnau i'r rhai a droseddodd herbyn. A da ni'n cyfaddau oedd tad bod i'n hawdd iawn i ni ddal dig a bod yn hawdd iawn i ni gofio yn gyson uh, pethau dyn ni wedi i dioddef. Helpa ni o dad i sylweddoli unwaith eto, bod yn, bod yn dyled ni i ti oherwydd i ni droseddu cymaint yn derbyn yn gymaint mwy na na, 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 dyled unrhyw un arall i ni. Helpa ni beidio sefyll ar yn balchder â'n hynna'n gyfiawnder. Helpa ni fod yn bobl sydd yn barod i fadde, a helpa ni fod yn bobl sydd yn derbyn dyfyddiad di trwy roi'n ffydd yn yr arglwyddiau. Amen. Wel, dan ychbendith.